Mama mboko buya. Iyo lawe ditinggal nenek kami tanah. Pagi hari kolio datang kambo nak kabayo. Nak kabayo nak ada bayo ko. Nak kabayo buya. Tinggal cie tu setumpak ladang sawah ya le. Ai tulo nan kalio gaden. Nya bitu ya. Di kini nang kadi makan bisu rasa ndak kado gitu ya. Mako nampak nang setumpak tadi. Mako payuan joko nakan lu. Dicibula di gaden eko dulu. Beko pasti dibalian-balian kan gitu. Kau gadai ba aku? Gadai ba aku? Dicarilah tukang bisa magang sawah ke. Ya. Carilah orang gitu. Tu sawah beko pindah ke tangannya dulu. Ayo coba itu ya. Jadi awak kan dapat je makarang ya. Ya. Jadi diambil misalnya kau ameh deknya. Iya, apinya lagak 5 ameh. Atau 10 ameh ke orang tu gitu. Akan atau 25 ameh. Ya. Kemudian ameh dewa sawah pindah ke tangannya samantaro. Nanti dan sawah ini namang garap ko. Jadi untuk manangah iko iyo kembali juga kepada kitabullah dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iko kalau ambo caliak kalau iyo takah itu nang gadainya tadi, pegang gadainya tadi. Ko fenomena umum ko Ustaz. Ko di kampung apa ya cuy itu sado. Itu sado. Oh iya cuy itu sadonya. Itu kami. Iko nang harus awak pelok. Pertama awak pahami dulu. Iko ada ndak hukumnya dalam agama awak? Tu nang perlu awak cari tahu dulu. Oh nang gadai-gadai. Apa namanya ko? Apanya namanya ko? Gadai namanya ko. Ba'a menurut agama awak. Ya, ba'a hukumnya. Boleh atau nak boleh? Itu perlu awak tahu. Bako itu awak kau bertanggungjawab terhadap segala harta awak ku nanti. Halal haramnya awak bertanggungjawabkan gua. Di akhirat kelak. Jadi fenomena itu nan ambo cali ya. Lah merebak di masyarakat awak gua. Kalau boleh kata Sultan lah tak itu sedonya di kampung gua. Iya. Jadi kalau awak bahas secara agama gadai menggadai ko. Nya pintu hutang piutang sebenarnya ko. Oh, masuk hutang tu ya. Iko ko gadai itu ada barang jaminan itu sebenarnya hanya penambah penguat saja. Pada hakikatnya ko pintu hutang. Masuk hutang ya. Ya. Makanya ayat gadai itu sesudah ayat hutang. Ayat hutang itu yang paling panjang dalam Al-Quran tu. Satu lembar dituisi. Tu surah Al-Baqarah ayat 282 tu. Sehalaman 15 baris dari awal sampai ke ujung. Sudah tu baru ayat gadai. Jadi suananya jadi gadai ko kaitannya pintu utamanya hutang ko. Cuma ketika dalam ayat tu kalau kalian dalam wa in kuntum ala safarim fariha walam tajidu katiban farihanum maqbudah. Makasihnya. Kalau kalian dalam perjalanan, tidak ada penulis hutang tu, maka pakailah gadai yang ditahan. Misalnya, Sultan berjalan ke suatu daerah, habis bekal, habis bekal siko, perlu dana. Tentu anda kenal dengan orang siko tu apa kita. Tak ada lo penulis misalnya tu. Nah misalnya jamin awak. Nah tinggallah HP sebagai apanya misalnya. Tu gadainya supaya orang nan magi hutang ko yakin. Itu antinya gadai ko sebenarnya hutang piutang. Jamin ya. Cuma ada jaminan. Nah kaidah gadang dalam hutang piutang itu ndak ada boleh tambahan dalam pembayarannya tu. Karena hutang piutang tu murni menolong. Hutang 10 bayar ya 10. Kalau ridonya ndak bahasa. Dalam hal itu kalau dalam agama awak dilarang, ridho awak sama awak tu ndak berlaku tu. Oh gitu. Ya. Misalnya kau ya, nya ridho sama ridho kau. Tapi nan jaleh kau dalam agama haram misalnya. Maka ndak boleh. Tetap ndak berlaku. Ndak berlaku ridho sama ridho di siku dalam perkara yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Maka ridho awak tu tak berlaku Ustaz. Tak berlaku dah. Bahkan misalnya Mamak Sultan ke memegang tu Sultan, jadi mak je bagi saya awak ridho saya tak berlaku. Makanya buat tagan ni Bu ya. Jadi karena kalaulah berlebih pembayaran hutang dari hutang tu, misalnya hutang 10 bayar sawaleh, aku yang namanya riba. Ya kalau buat calik Bu ya. Contohlah nan terjadi di kampung-kampung awak Bu ya. Gadai yo ko nak do bawa kartu do Bu ya. Tu.
Dah mula saya. Dak kunjung selesai. Di mana ribanya pegang gadai ko, Ustaz? Itu nak Dia, buatannya Ustaz. boleh tak paham lo mama ambo ya. Misalnya ko mama sultan ko maaf pagang ko sawah ko nyo gaden sawah ko 25 meh. Ya. Nani ko utang ko kan tak berkurang dari nyor ko. Ndak. Tapi tambahannya dari hasil sawah tu nyor manfaatkan sawah. Itu tanda terima kasih ya. Itu namun jadi riba. Okey, cik awak tanda terima kasih, kecik Allah tu riba. Ikolah yang kaidah dasar dalam riba ko yang dijelaskan oleh para ulama awak. Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Setiap pinjaman yang menarik keuntungan kecil apalagi besar itu riba. Jadi mama ambo lah pelaku riba tu ya. Kalau itu nanti karajuan maka ndak nyoba tobat. Ayo itu dia. Tapi ambo terima kasih ya nyoran nolong ambo. Nya pinjam ambo nya 25 meh. Itu. Ya wasrang tas sapi ko. Buat sawah Buat sawah. Di tolong terima kasih. Di sekolah nan bantuannya menolong tapi sebenarnya menggolong. Maka itu. Abu Syakil sebagai Mamak Sultan kan menggadean sawah dek karena butuh. Iya betul. Lah. Sudahlah dapat nan sumber pencarian pun diambil orang. Menolong atau menggolong tu. Baaka mansua, baaka mana buih gadai ko balik. Kalau sumber pencariannya hilang je cik-cik. Jadi bahas solusinya sebenarnya ya. Ambo sebelum memahami pagang gadai ko, alhamdulillah lai basuur jo nan ulama-ulama kampung nan lah tua-tua gitu ya. Memang mereka ko mengatakan kami ndak badayo menjalian iko. Kami tahu iko ko sebenarnya haram ko macam. Lain lah. Jadi di buya-buya awak lain buya. Cuma mungkin kadang-kadang ada ketidakberdayaan kalau kecik awak ko karenalah merebak sadonyo. Saya tambah lain. Makanya awak bertanggungjawab pula untuk melanjutkan perjuangan niko menjalian niko. Dan kenyataannya Ustaz, orang nan menggadai ko, ini tambah susah hidupnya rata-rata. Taruhlah ndak susah pun, tapi yang dilakukan ko adalah riba. Nabi SAW ya, itu melaknat pemakan riba, yang memberi makan riba, penulih transaksi riba, saksi dan dua saksinya. Itu dalam hadis riwayat Imam Muslim tu. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akil riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidai. Ampe golong ko kanai ko. Kecik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hum sawa. Mereka tu sama sadua dosa itu. Kalau nan tukang saksi saja, sama dosa dia. Tak pelaku dah. Tak pelaku dah, pelaku kira-kira tu. Bahas solusinya kan itu yang perlu awak cari tu. Ajak ambo anu dulu buya, sebelum buya jalan solusinya ko buya. Kalau nan tadi kan di mama ambo sawahnya buya. Kok tetangga ambo nya bu, ambo batang kerambi nya ceknya kan. Kan iko buya. Dek aye ambo dulu sari duitnya, nyo gadena kerambi tadi. Sampai kini kerambi tu orang nurunkan buya. Awak menceliak saja. Awak menceliak tu. Di belakang rumah awak buya orang ambil buya. Tu mana sansai buya. Jadi masalah riba ko nyo ndak peduli banyak sikit walaupun hanya sa batang karambi tetapnya riba. Karena nyo lah balabih dari utang. Sebab utang kan ndak berkurang dah ko. Nambaban utang 25 meh tadi itu ndak berkurang dah. Tarik di tangguang. Karambi awak turunnya taruh. Tu. Jadi bahas solusinya untuk masyarakat awak ko buya. Sebab kini karambi lah tagadai. Sawah lah tagadai. Sado ladang lah jo bukit tagadai. Jadi solusi nan rancak nan ambo tahu ko untuk ke depannya. Yang alun menggadai lah. Jangan menggadai. Pertama jual saja. Tu habisnya ya. Dia tunggu dulu. Dia rugi mak mbok cemennya buya. Pertama dijual. Jual ameh nan awak dapat dari menjual tadi halal. Dan tak boleh ada syarat harus kalau ambo kembali balik jual kambo balik. Tak boleh jual ke orang lain tu tak boleh. Tak boleh dah ya. Sebab itu sebenarnya trik riba saja tu. Triknya je. Jadi terserah orang tu nanti kok jual ke orang lain. Awak kok ada rezeki balik lo nan lain. Pertama dengan itu ameh atau pitih yang awak dapat dari menggadai sawah tadi halal.
maka bisa diharapkan bakambangnya, berkahnya. Kini bahkan menjualnya Buya. Ya, itu satu. Nah, itu masalahnya Ustaz. Kalau mau lihat. Nan gadai ko jarang nan tajapui balik. Ada nalah sekian turunan sampai ndak tahu lah sia orang nama gadai ko. Kunyo sawana. Iya. Kalau begitu kan sama ada jual. Tapi gara-gara akadnya hutang, gadai. Ribanya sepanjang masa. Jadi nan kami makan nan sawah gadai ko riba tadi itu ya. Makanya itulah harus ada solusi. Jual dulu. Siapa tahu dengan kawak baju Bali, arat toko halal sawah tu halal pula untuk orang itu, kanalah dijual. Bakambangnya, rasaki bertambah, tabali itu lebih dari itu. Oh jadi dirubah aja akad ele Bu ya? Ya, kalau dijual, kalau nanalun lekwa jual. Kalau enggak, kalau bisa rubah. Nah, kemudian ya itu nanalun manggadai Ustaz ya. Kalau ingin juga manggadai kok jangan digadai. Jual saja halal. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Dan Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Kalau riba ko parang jo Allah dan Rasulnya ko. Ayo nak taluk dan buat tu ya. Makanya kalau wak teliti lo tekah di kampung-kampung ko. Mungkin ratus-ratus sawah gadai itu tak bisa dijapui gitu. Kenapa? Iyalah hilang mata pencarian tu. Dan keberkahannya lah dicabui. Makanya habis-habis itu saja. Maka rancak dijual. Siapa tahu kalau dijual pertamanya halal. Allah beri keberkahan. Kalau keduanya jujur, berkah pula pitih ko atau ameh ko, bisa bakambangnya. Kan untuk makan kecilnya. Iya. Tapi nawak celiak nan gadai kini ko, nyu habis itu sajonya. Oh jadi solusi untuk Mama Ambo na sawah satu empat tadi jual. Kalau kok paralu jual. Nah. Kedua, kalau iyo juga digadai. Digadai. Maka sawah tu ndak dipakai oleh orang nan punya rato ko do. Oh di malu kan namanya Bu ya? Di sekolah. Awak harus paham. Ame 20 ame dipecik di Mama Ambo ko. Allah ka minyak do Mama Ambo de ulah ame tadi. Ko na orang punya sawah ka mencari itu dia Ambo itu do Bu ya. Itulah pintu hutang piutang Ustaz. Memang murni tolong menolong. Oh itu sebenarnya ya. Kalau tolong menolong kau yo ndak do tambah. Tapi ya lebihnya ada di sisi Allah SWT. Iko pentingnya wak beriman pada Allah dan hari akhir. Maka itu orang yang magia hutang itu dicatat inyo setiap hari basadakah sebanyak utang dan nyagian tu. Aku kaji kampung dulu Bu ya. Kalau akhirat tu kan besok tu. Awak kau pasti ke akhirat pai. Nang kini ko ba? Nang kini ko nak dicari dulu kan iko nak cek orang kampung Ambo Bu ya. Kalau saya dan janji Allah tu pasti benar. Kalau seorang hamba menolong hak saudaranya, Allah pasti menolonginya. Bisa jadi Allah beri rezeki dari usahanya yang lain. Yo kaji nan cik ko nan lunta bantang de buya-buya awak nan lain. Ko dek dalam mun itu, maka mak tu diangkat. Kan gitu. Ya kalau mak tadi kena menggadai ya. Yo kan. Sana yo itu. Jadi caranya bahas sawah itu tetap di tangan pemiliknya. Dan utang itu harus ada batas waktunya. Karena itu ketentuan agama. Dicatat tadi. Dicatat ada saksi. Kemudian ada batas waktu misalnya 20 tahun atau 10 tahun. Jadi dalam 10 tahun ko nan bautang tadi. Nah, sawah ko dijaminkan. Tapi nyo macik nyo membuat. Beko kalau bisa nyo ansua utang ko tadi. Sehingga utang nan ko tansua. Tapi nanti seandainya setelah 10 tahun jatuh tempo indak talunasi utangnya do. Nan 25 ame tadi. Ya, misalnya baru tansua 20 ame. Setelah 10 tahun tinggal 5 ame. Jatuh tempo. Itulah harus disepakati berdua antara yang punya ameh, jo punya sawah, kadi jual sawah kau tindak. Kalau kecil punya sawah, jual lah. Maka dicari orang membalinya. Dijual seharga normal. Indak disita ada yang punya ameh doh. Oh, ndak boleh beli disita. Oh, ndak karena barang yang digadaikan itu atau tanah digadaikan itu tetap milik nan pertama. Cuman kok jaminan. Jaminan.
Kapan bisa dijual? Itu setelah jatuh tempo dan harus dengan seizin pemilik. Yang punya tanah. Ya. Nah, dijual misalnya sawah eko utang tinggal 5 meh. Iya, 5 meh lah. Nah, kuah. Dijual lah sawah ko ternyata laku 50 meh. Maka nan punya pitih tadi, mempunyai meh tadi ambil 5 meh, sampai 5 meh balik kan punya sawah. Ikulah adil namanya dalam Islam. Ndak disita dah Buya. Ndak disita. Justru tambah susah hidupnya. Dan itu fakta. Sehingga ada 7 turunan bahkan lebih hendak tajapik. Karena apa? Pertama harta yang dimakanku lah riba haram. Sehingga hilang keberkahan dalam kehidupanku. Berarti kok jale orang kampung basuh sawah tu ambo gadai, berarti sawah tu masih punya ambo nak. Oh iya. Ndak para lalu kena. Makanya akad utang piutang tu harus jaleh masuk jatuh temponya bara tahun. Tunggu lo Buya. Ikut dapat angin, masuk angin mama ambo Buya. Dia nampak dia liau boso buli yang menggadai cot tadi. Kau bantu yo jadi yo nak liau nak menggadai kowe. Sawah dak hilang Buya. Kami kecek tadi. Kalau nan dapat kecek sesuai yang syar'i tadi, awak gadang ke orang, sawah masih punya awak nak Buya. Hanya cameh sawah hilang. Ambo pokoknya nak sawah nak satu tumpak tu yo nak doleh kau gadai-gadai dia Buya. Beliau ko cameh panakan Bu Syakil cameh. Karena nang kadi-gadang kan gadang cara lamu ko. Tapi kalau nang cara tadi ko kan indak ko. Lain dak kan. Tapi ambo tetap coba sekali Buya. Iya. Kalau dapat yo jangan bautang. Karena hutang ko baban. Iko na mo tumpak le ko alun tetap ini mama ambo liau nang guang Buya. Itulah dia. Bako nan lah tagadai ko ndak do hasil. Susah jadi untuk makan kecil beliau. Mangko do gaden cek. Karena apa? Keberkahan dari pitih dan basalang tu hilang. Karena apa? Transaksinya menyalahi syariat. Ala dua tadi tu Buya. Tu. Jadi kalau nan alun bagadai, jangan digadai kan itu. Ya, kalau tapak paralu jo dah jual silah. Halal pitihnya halal untuknya. Nan kedua tadi ko iyo jo nak ke manggadai, sawah ko atau barang gadai ko tatak dipacik de urang punya sawah. Ya. Bisa sejo sureknya yang dipacik de orang tu. Jatuh tempo baru dijual. Bara si utang ambil de orang nam punya meh. Lebihnya dibalikan ke pemilik sawah. Kalau kini nanti terjadi kan indah. Ya, lah dikuasai abi. Ya, kok nyojua de orang nan mama cik sawah ko. Nyojua pitih-pitihnya sedonya. Sementara utang tak jual lepeh. Padahal hasil penjualan tu bisa jadi lebih gadang dari utang. Nambe dojo iko Buya. Mama mbonyo gaden sawah ke Buya. Lah 20 ame, 25 ame dah dipecik dia mama ambo. Tiba di Buya bagaden pulo gambo. Lah 50 ame lo dia ambo kwa. Tiba dia ambo gaden pulo cek lai acu iko lah kondisi ini di. Gade-gade ku di negari awak. Itulah di antara ketidakberkahan iko. Karena nyalah melanggar agama Allah. Cuba dijual, selesai sedonya. Tapi kalau kecil mak tu tahun tadi mah Buya. Dah itu tahun alal ismi wal udwan itu. Ya nyu bantu saya tolong menolong. Aku jangan salah paham lah. Kadang-kadang orang lah banyak merubah istilah aku. Rentenir contoh. Sebagian orang merasa tak tolong dari rentenir, padahal tak golong tu. Coba fikir je Ustaz. Utang 100.000, dapat menerima 80, membayar 120. Di mana menolongnya tu? Andi ada mau. Kalau di waktu nan sampai mungkin ya. Jadi ikoko kalau perilaku gadai atau bautang riba ko masih awak karajuan, memang akhirnya awak dijadikan ketergantungan pada riba ko. Keluar segera, Allah akan mudahkan. Pintu utang piutang ko memang tolong menolong. Dalam utang piutang supaya awak ko mudah dalam bautang dan berpiutang. Makanya harus jujur. Ya. Orang banyak kini nak mau bagi hutang tanpa kelebihan, karena orang tak jujur. Iyo. Ya. Nan bautang ko banyak nak mau membayar hutang, padahal tak pakai bunga, tak pakai riba doh. Utang 100.000, bayar 1.000. Kan senang tu. Tapi tak hanya bayar. Akhirnya kesulitan orang yang nak mau bagi hutang. Iya. Dek kesulitan mencari orang dan magi hutang. Akhirnya berhutang ke rentenir atau utang riba. Itu hukuman atas perilaku ketidakjujuran awak. Herannya Ustaz. Ya. Lah.
utang pakai bunga, nyo rajin bayar. Pakai riba, rajin bayar. Tapi nanti ansur tadi ndak pakai ndak pakai riba, ndak mau bayar. Namun lu nyo musuh dun sananya. Aku nananya Bu ya. Itu. Akhirnya kan banyak terjerumus adalah riba, termasuk gadai tadi kok. Udah saya mak Bu Bu ya. Iya, kok baru-baru habis dan kok. Cuma leo agak syariah step Bu ya. Akan Nikola leo kecek dengan Bogor. Syariah bagus. Nan 25 Mei tadi, leo kawas sedekah. Kan Niko kuah. Leo kawas sedekah ya kan. Boleh nak ngalir lo palo kaye aye awak. Ado mangun musaji di kampung di satu rogak sameh gitu. Adi boleh ko nan cua mak buat tadi nan gak syar'i co tadi ko ya. Nyo label ko jangan salah lo lakian. Itulah. Jangan beko sepatu ba merek kopiah. Ko tawali. Itu Nabi SAW bersabda, Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Sesungguhnya Allah itu maha baik, tidak menerima kecuali yang baik. Jangan awak berperilaku kepada Allah seperti orang mencuci uang, money laundry gitu. Ya, misalnya orang bandar narkoba, sudah tunyo sedekah, kalau tidak tunyo hasilnya tunyo baliannya pakaian, seakan-akan bisnis halal. Itu adab yang sangat tidak bagus kepada Allah SWT. Wah cari beti haram tu payaji. Sedekah itu lah bersih tombong padanya haram senduk ya tadi kecek buya tadi nampi tiga gadai ku ame gadai ko riba ku ada mama ambo supaya gak jadi halal sekete aja be masyarakat membarasian betul jadi membarasiannya yang dilarang dalam agama ko dibarasian pula dengan syariat pula enggak menurut awak doh tapi menurut Allah dan Rasulnya betul. Nanti kalau misalnya tadi kan barek orang merasa dijual itu, harusnya dengan itu nyelapang sadonya. Allah akan mudahkan. Kalau halal kok Allah beri berkah, bisa kambang nih kok Ustaz. Ya, cuma setan nama nakui yang beli. Iya, beko mantuk beko baaleko itu. Kata jual kata bali. Kau nan punya Bu ya. Tadi kan ada dua kondisi Bu ya cerita. Nah, ada cek lain Ustaz. Ada cek Bu ya. Ada cek lain. Nah, tahan nanti Ustaz stek lu. Jadi Bu ya. Nah, kini ada lo orang nyelah paham ko nyem memegang sawah di inyo ko sawah orang lah 25 tahun misalnya kok cara utang orang tu lalu lunas ko mah berapa indah Bu ya sekali panen saja 25 karuang 100 karuang jadi bahas solusinya balian saja ke orang tu sawah tanpa diminta ilai utangnya. Kali pula pemo itu aja Bu ya. Makanya itulah berharaplah pahala dari Allah SWT. Nyo kecilnya itu ya. Dulu sawahku nyo pagang gadai dia nini ambo ayo jo Jawi. Ya. Jadi pulangkan Jawi wali. Kan iko Jawi lah pada biar. Jadi kini bitu awak kamalapehen diri awak dari azab Allah. Indak kamu ambil arat toa nalah balabih lah nak ambil aku. 25 tahun sekali panen 100 karuang. Orang menyabi sawahku kini 3 kali setahun Bu ya. Berarti lah 300 karuang. Setahun tu baru. Setahun lah. Kali 25 ame. Awak letak najo Bu ya nilai sekaruang 100.000. Berarti setahun tadi kan 300 karuang Bu ya. 300 kali 100. Berapa itu mak? 20 juta. 20 juta. Kali 25. Lebih nak mak. 100.000. 100.000. Aduh 30 juta. Ya, 30 juta. Kali 25. Kali 25 tahun. Beramehnya tu. Jawi dulunya diapokan 100 rupiahnya Bu ya. Jadi itu Ustaz. Kalau awak ko masalah agama ko you perlu ketaatan. Alah. Awak jangan baritong dari Allah SWT. Haratuan boba. Allah yang memiliki awak juga harta awak tu mah. Maka Allah yang berhak mengaturnya. Jangan itu yang rugi dunia saja. Lai tabayang rugi akhirat. Lina mu awak baranang di sungai darah. Tiok kamana pi mulut aku diisi dek batu. Itu azab orang makan riba di akhirat Tuhan. Tiba di tapinya balik ke tengah balik. Diampuan batu taruh sampainya ke tepi. Tiba lo ke tengah. Baulang-ulang tak itu. Cuba bayangkan azab ku. Jangan kesenangan dunia sesaat dan
hasil pagang ko kan ndak lama loh dek ko. Nah. Ibarat sawah tadi habis. Ya karena keberkahannya lah dicabut deh Allah SWT. Ya. Makanya banyak sawah tu ndak suai hasilnya dengan yang dulu. Orang mah dulu menyabui ikut 3.000 padi, kini kadang 1.000 kayaknya. Iya. Ya. Karena lah banyak nanti nan haram. Dulu mancik mabin buya. Ya, macam-macam lah. Weriang. Kini macam-macam. Ya. Jadi makanya awak harus betul-betul bertakwa pada Allah SWT. Jangan main matematis. Ya, rasaki ko ndak ada rumus matematikanya ko. Kalau Allah berkehendak, Allah beri berkah, tapi itu jalannya harus awak tempuh, itu jalan yang halal. Nah, makanya nan lah lamo, kira-kira lah lunas utang orang, ko balian selah. Jangan berfikir aja dunia ko, lain tapi fikir keselamatan awak di akhirat. Dan siapa tahu dengan membalian tu sisa harta awak ko Allah beri berkah, karena nyolah halal kemudian Allah kembangkan. Ya. Contoh kalau cik orang kampung buya, labonya tu di mama ambo saya barunya. Ame tadi lah 25 Ame disungkan dia mak ambo. Akhirnya sawah ko tumpak di ambo lah misalnya dulu. Ambo yang pagang gadai tiba tu ya. Iya. Ambo mana ruko di sawah bawa kubang-kubang. Lah yo dapat padi ambo bawa pulang kan itu. Iya. Bisa mak ge kan. Tiba-tiba sawah ko lah ke kampung agen kan beliau wah. Nan 20 Ame tadi lah diliau jo wah. Ayo lah elok bana ambo begitu tu mak buya. Itulah kalau awak memandang sebatas dunia, Ustaz. Tapi kalau awak memikirkan halal haram dan akibat dari apa yang awak ambil dari berupa harta yang haram, akan takut awak. Ya. Karena harta aku akan ditanya dari mana awak mendapatkannya. Ya. Dan yang terjadi di masyarakat awak kan juga itu. Malah ndak tajapui-japui. Nah, dah tajapui. Ya. Dan memang ambo lah mencelek kehilang keberkahan. Maka awak balik ke tuntun agama awak. Kenapa? Awak ko milik Allah dan pasti kembali pada Allah. Ya, awak nak ditanya ko? Ndak ditanya ke dia nenek-nenek awak dulu ke aku ambil yang sawah tu ya. Ndak. Justru ini untuk keselamatan awak. Tentu kini mama ambo nama gadai go buya, pegang gadai segala macam. Tentu doso pai jo kan ini ambo buya. Ya, kalau dari dulu mengadainya, tapi kalau beliau yang mengadai ya tanggung dosa seorang. Jadi tibonyo kalau turun temurun gadainya, ayo nama lanjuan tu dosa, ayo nan dulu dosa dulu. Maka selamatkan. Ambo itu saja buya menangah kaji buya tadi kue. Sawah na limo tumpak na di sudut kampung ko na di gaden dia mak ambo kalau lu lamo de do. Kalau yo lebar piti mak capek lah tabui. Serang di insyaallah kan insyaallah. Jadi itu na solusi nan cek buya tadi itu yo solusi. Kalau ndak jual saja. Itu am berharga ya. Dijual dijual saya limo tumpak ya. Barasiso bayen na labonyo boleh dapat lo kepenakan tu mengico hasil ini awak ko. Jadi. Baru habis dia mak tu. Dia biam jalan. Jadi yo tibonya kadang awak bingung buya kadi ampun lai. Kadang ko ndak tahu awak sia anam bedonya ko buya. Kalau cok kini kalai masih jale ko buya. Contoh kini mande sultan gua mamaci barang gadai ko. Beliau yang membuat kini. Urang nama gadai dulu ya, tak tahu dia tu. Atu apa bu ya kadi pala pe sawah gua. Urang nak jaleh lain lapai merantau la punah bitu ah. Ndak dulu tahu keturunannya lagi. Ndak lo tahu keturunannya entah siale do bu ya. Awak yo jaleh ko bu ya sawah ko di pagang gadai istilahnya tu. Iya. Itu bahas solusi ya Bu ya. Itu hasilnya tu untuk orang fakir miskin dan kemaslahatan kaum muslimin. Oh itu saya. Ambo tanam padi. Hasilnya ambo sedekahkan saya lah. Tak boleh mau makan tu dong. Iya, karenanya harta haram. Kalau upah saya misalnya bah ya. Ganti mana lu mambu ya. Ambo memangku, ambo menyabi, ambo keluar keringe, ambo di situ hasilnya ambo sedekahkan lah. Pada peniang-peniang Ustaz, sawah itu sesedekah. Lapeh diri awak dari tanggung jawab akhirat. Jangan dipaci jual lagi. Ikulah memang tantangan keimanan awak kini ko. Di sikulah pentingnya awak mengkaji keimanan. Karena
dunia ko ndak ada nilainya sebenarnya Ustaz. Jangan sampai wak gadaikan akhirat awak di dunia. Ayolah sansai negari awak di Minangkabau ko. Tapi kok kewajiban awak mamelok seketik-seketik dan wak dakwahkan, itu wak juga buya nak menyampaikan kalau sultan nak kedidangan orang ada buya. Akhirnya itunya harus seimbang antara ulama jo umat harus seimbang. Kalau ulama kareh menyampaikan lah tagang lo rek lia menyampaikan indak jua ditaati tentu ndak berubah. Kalau nanti ambo pasti insyaallah ambo begitulah paham. nan kaji buya koyo kawak sampein ke orang koma. Tamasu amak kini dulu nak mamal kan. Dan jadi gaden jo sawago lai. Allah matingan tu keponakan anak setumpak tu lai. Insyaallah. Ya dijual selah nanya Allah jadi. Nanti jadi dijual. Tapi nan jatah keponakannya lupa mak. Insyaallah. Insyaallah kan.